Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan lei zong a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan umnak cio ah tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi nan damnak hmu ṭhan u law thinlung dinhzia thiam lomi hna nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan pek cang ciami, a kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiammi, a tinco zia thiami, a hmuh zia thiam i a hman zia thiammi fanu fapa hong si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuah kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih a thar in nei ṭhan u law Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si ti a zum rih lomi hna nih rak zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuah kan pek ṭhan hna. Kan lawm tuk hram. Amen. Amen. Tuzan lei kannih Canada kan caan hi zanlei nazi 2 le minute 20 a rak tling cuahmah. Cucawn nikhat ni a si, 2025 March thla ni 31 a si ti zong kha kan caan kha ka van thanh pah. Tuzan lei i kan rak kal dingmi hi Pathian kong part 8 kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Amah kong chimnak caan ṭha, sepnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah part 8 i Pathian kong kan rak chim dingmi hi Pathian nih a sermi a thilri an ṭha dih. Nikhat ni a sermi hi a ṭha ti, ni hnih ni a sermi a ṭha ti, niruk ni tiang, nikhat ni niruk ni tiang a thil sermi vialte a ṭha ṭha ti dih. Cu a ṭha a ti dihmi cu buanchukcho in ti in a hrawh ṭhan. Ṭha tuk a sermi cu a hrawh ṭhan. Zeiruang dah hrawh? A thin a hun tikah. Mi zei cungah dah thinhun? Nangmah le keimah cungah. Minung hna cungah a thin a hun caah a ṭha tuk i a sermi thil pawl cu ti bak in a ṭawl dih ṭhan hna. Le cucu part 8 mah cu kong cu tuni part 8 i Pathian kong kan rak chim dingmi si lai. Vawleicung khuazakip ah khoikam hmanh ram daihnak um ti lo. Atu ni zan ti ni te ah kan Kawlram le Thailand ah te lihninh in minung tampi an thi. Zeiruang ah dah vawleicung in lihninhnak a rak chuah? Kan Pathian a thinhan tikah. Mazei sinah nangmah le keimah cung a thinhan tikah. Kan Pathian thinhannak vawlei a rat tikah a sermi nih an tuar. Minung kan sual ruangah a sual lomi saram le tiram thingram vialte nih an tuar chih dih. Meikanghnak an tuar minung kan sual ruangah. Ti in a hrawh hna minung kan sual ruangah. Cucu part 8 tuni kan kal ding mi si lai mai hi. Part 8 hi Saturday ah khan kal kai tim, Sunday ah kal kai tim i kal ka van i timh bakah Kawlram le Thailand kha lihninh he a rak ra i cu kan Pathian a thinhannak i lihninh te hna, zawtfah harsatnak COVID te hna, storm te, thlichia tilet in a hrawhnak, mei in khanghnak, atu a lihninh a hnu bik kan tong. Kha vialte kan Pathian thinhannak kong kha chim kai tim i atu kan Kawlram ah kha bantuk kan van ton ruangah khan chim ka timh me khan ai pehtlai tuk natein ka van i din. I atu hi ka van kal ṭhan la, zeicahtiah part 8 kai tinhmi kha kan Pathian a thin a han tikah ṭotho in, zawtnak in, rai in, meikanghnak in vawlei hi a thinhannak nih takhan a tuah lengmang tikah mah cu kong cu atu hi Bible 50 dengmang a tanglei hi kan rak zoh hna lai. Kan Pathian a thinhannak lawn te kha Genesis in Biathlam tiang kha ka study mi ka rak lak i. Cu vialte thinhannak kan tuarnak cu a ruang um. Ruang um loin kan Pathian i thinhang lo. Kan Pathian ruang loin lihninh kan tong lo. A ruang um loin meikangh kan tong lo. A ruang um loin thlichia tile tina kan hrawk lo. Na cucaah a ruang um. Cu kan Pathian thinhannak cu zei nih dah a daihter khawh? Thil pakhat te lawng um. Repent an ti le Mirang nih chirnak, ngaihthiam halnak, Bawipa kan ngaithiam ko ti i ngaihthiam halnak pakhat te repent lawnglawng nih kan Pathian thinhannak hi a daihter khawh. Cucu Bible ah hmun thum hmun li a um i cucu kan rak zoh hna la ti. Hika zawn ah hin Pathian nih zei ruang ah dah buanchukcho a tlunter? Pakhatnak, zei ruang ah dah buanchukcho kha a tlun? Minung ruahnak a ṭhalo tuk. Minung an lungput ning kha a ṭhat lo tuk ruangah ti hrawhnak a si. Pahnihnak, thlichia in a sermi hrawh hna zei ruangah minung nangmah le keimah sualnak ṭhiamṭhiam. Pathumnak, meikanghnak in a sermi hrawh hna minung kan sual tuk ruang ṭhiamṭhiam ah lihninh in a sermi a hrawh hna. Pathian dang biami kan tam tuk. Panganak ah hin Isaiah 24 pakhat ah hin Bawipa nih vawlei cu a hrawh cikcek lai ti. Hihi hi atu i Jesuh Khrih rat ṭhannak ding Olive tlang ah a rak lamh ṭhannak te dingmi Jesuh Khrih nih vawlei mei in a ṭawl te la tinak hi Isaiah 24 pakhat nih a chim chung. Cucaah hi vialte buanchukcho a tlunnak a ruang, thlichia in vawlei a hrawhnak a ruang, meikangh in khua a hrawhnak a ruang, lihninh in a hrawhnak a ruang, minung lungthin a ṭhat lo tuk ruangah, kan ruahnak a ṭhat lo tuk ruangah, kan sual tuk ruangah, a tangah hin minung kan sual tuk cang. Atu vawleicung kan sual tuk cang. Sual timi hi a phun a tampi ti. Ka zawn ah hin statement pasarih ka van langhter. Pathian a thinhunnak a ruang, ei hlah a timi thingthei ei ruangah, Evi le Adam ei hlau timi thingthei an ei ruangah zeidah an ton? Mipa chiatsernak a tong, minu chiatsernak a tong, rulpi dantatnak chiatsernak an tong. Tuah hlah timi ruangah kha. Atu mei na kan hrem, Lihninh a kan hrem zei ruangah tuah hlah timi kan tuah ruangah ei hlah timi kan ei ruangah pahnihnak Pathian dang kan bia siasal idolatry a tam tuk. Pathian biak kong a si lo i thangṭhat nak kong ah tampi siasal biaknak kong ka chim cang kha. Siasal biak timi cu Pathian nak i kan duh deuhmi tangka, Pathian nak i kan ṭihzah deuhmi bawi pawl kha pawl kha siasal biak an si. Pathumnak, kan thinlung ruahmi a ṭha lo tuk cang. Thil hmaan, thil dik tuah ding kan i tim ti lo. Tuzan ah dami a ṭaih. Tuzan ah zudin mi harnak pek ding hei ti lawng te kan ruah cu tukah tuk kan Pathian a thinhan tik a thinhannak i vawlei a tlak tikah atu lihnin meikang tilian hin a kan vawlei a ṭhuatnak tawn hi si. Palinak kan sual tuk cang. Rom chungah sual man cu thihnak a si ti kha. Atu kan Kawlram Thailand ah minung thongza dah an thi, sual man bak ah an thi. Rengkun ah kelbawm hlasa pa mi Israel ka van ṭhek colh i thawngpang ka van theih te khan ka timi cu lihninh te hna vawlei rat tikah kan Pathian thinhannak si. Mi ṭha mi hna cungah tlung la lo. Thih hna ṭi lai ci na thih za rih lo. Lihninh kha nangmah ca a si lo ka ti a si bak ti kha. Cucaah vawlei cungah harsatnak Pathian nih mei in zawtnak in a tlunter tikah hin a tlun hnawhchanmi an um, a tuar dingmi an um. Atu a luan ciami a siseh, a ra lai dingmi siseh, a fak taktakmi COVID zawtnak kan hmu ko kha. Kum thum chung bak a kan ṭhuat i kum thum chung border an khar ti nu le va hmanh hmun khat ah kan it ngam lo, u le nau hmanh naih tein kan ṭhu ngam lo. Biakinn kan khar, business an tla. Kei cu kha lio ah khan ka hna a ngam tuk kei cu. Bible kha ṭha te ka rak sar kai lung a fiang. Covid a tlak tikah a tlak hnawhchan mi minung an um cu lakah kei cu kai tel lo ka ti. Kum hnih chung kei cu hmai hrup lo bakin bazar ka chuak ka lut ka chuak le ṭihnak pakhat hmanh ka nei lo. Keimah caah Covid a tla lo timi ngamhnak zumhnak thli a rat zong a si le mi lakah thli lak ka chuah tikah kan Pathian nih thli hi a ka phenpiak i thli thiang te a ka dawp ter khawh timi zumhnak he bak cu ka lut ka chuak i Covid chung kha dam ten ka luat ko. Kha. Covid ah kan Laimi mifim tampi an nunnak an dih. Pathian rian a ṭuan cuahmah mi hmanh an nunnak a dih. Kha. Covid a tlak mi hna chungah an i tel ve tinak si cu kha. Cucaah harnak phunphun a tlungmi vialte hi minung kan sual tuk ruang bak a si ko. Panganak nu le pa sualnak a tam tuk cang. Nu nih kan nu sinak a si lo ning kan hman, pa nih kan pa sinak a si lo ning kan hman. Ti saram he kan um, uico he kan it, kan lut kan chuak. Sualnak hi a ning na zahter lo ahcun amah nih na ning an zahter la he. Let me repeat. Sualnak kan timi hi nangmah nih na ning na zahter lo i na zoh sawsawh na tuah lengmang cu amah nih sualnak nih na ning an zahter te lai ni khat khat ah. Cu sualnak cu thihnak a si ti caah na thi te la. Pathian thinhannak thihnak ah nai tel ve te lai sualnak na tuah lengmang ahcun. Pathian mui lo sermi kan si, amah bantuk sermi kan si, sual lo khawh a si, thianghlim te um khomi minung kan si. Parukna kan zai tuk, complain tam tuk. Pathian kan complain, a kan hruaitu pawl kan complain hna, kan cozah kan complain hna. Israel pawl kha an zai a tam tuk Moses te cungah, Aaron cungah, Pathian cungah. Cu ruang kan Pathian an thin hna la mei in a khangh hna tam tuk thah lengmang hna kha an zai tuk ruangah te. Kha na sungkhar ah ca na zai tuk maw, na chat ah na zai tuk maw? An hruaitu pawl hna cungah na zai tuk maw? Kan Pathian thinhannak ai tel ve kha. Pasarihnak thil hmaan kan dirpi ti lo. I hlennak a tam tuk cang. Pakhat le pakhat u le nau hmanh kan i hleng cang. Khrihfabu pakhat pakhat chung hmanh kan i hleng cang ti. Thil hmaan dirpi hna si. Pathian a bia lomi cu zeiti awk ṭha. Nang a nungmi Pathian a zummi rian op in Sunday ai pum lengmang mi nangmah le keimah tal hin cun sualnak hi a ningzahter seh. Kanmah kan ningzahter hlan ah sualnak a kan thah hlan ah mah hi that a si sualnak hi. Sual man cu thihnak a si ti. Sualnak hi na ning an zahter hlan ah nangmah nih a ning zahter. Sualnak nih nangmah an thah hlan ah amah he that. Kha hi vialte hi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hi tanglei ah Bible 50 deng kan zoh hna lai. Kan Pathian a thinhan tikah zawtnak in a thah hna. Kan Pathian a thinhan tikah mei in a thah hna. Kan Pathian a thinhan tikah ruah le ti in thah hna. Kan Pathian a thinhan tikah lihnin in thah hna. Cu chungah cun kan i tel ve nak hnga lo a bik in Khrihfa mi hna kan umnak khua cio ah miphun dang hna sinah rian kan ṭuan kan lut kan chuak. Pathian nung a zummi tette si hna sih. A tanglei ah hin Noah buanchukcho te Noah buanchukcho kha a luatmi kha 1% ti si 99% cu an thi dih. Vawlei cungah ti in Pathian nih a ṭawl i cu chung cu a luatmi family an um an thi dih lo. Covid nih vawlei cung cu a van hninh i an an zaw dih lo a luatmi kan um kha. Adam nih hin thingthen rak ei hi repent rak tuah selaw Bawipa ka ngaithiam te hlah selaw rak ti selaw a rak ngaihthiam hna hnga ka ti kei ka hmuh dan ah Bible ka study dan ah Adam nih zei ai thawh kha na ka serpiak mi minu nih a ka pek ti cu minu kha a zai i a complain Pathian kha zei ruang dah minu na ka serpiak na sermi minu nih a ka pek cu ti cu. Minu kha zei ti ve? Rul nih ei ak ti ka ei ti si ve hoi. Kha. Repent an tuah lo. Cu tikah Pathian thinhannak an cungah a tlung. Thingthein ei ve tein an fale pawl cu ruahnak ṭhalo, thinlung ṭhalo, Pathian ai chir cikcek minung sa tangleng kan va zoh te hna lai. Kha. Pathian thinhannak in ti na ṭawl tikah cu a thinhannak a tlun hnawhmi minung pawl 99 an nunnak a dih i 1% te lawng an tang. Cu 1% kan Pathian thinhunnak a luat dingmi ahcun Khrihfa hi kan si awk a si. Nangmah le keimah sualnak tuah ruangah mi tampi harnak an tong chih kho hi. Zawn ah khan an theih ko kha. Pathian rian fialmi a duh lo caah a zaam ruangah amah ruangah a kalnak tinbaw harnak an tong kha. Natin an thi lo. Zeicah an thi lo? A sualmi an si lo, a palhmi an si lo, mihlen a hmangmi an si lo, sipuayi tama ta sawsawh te businessman pawl an um a tinbaw khan. Ti chungah an tla lo. Thlichia a hranter Pathian nih a hran hnawhchanmi um a ho? Jonah. Jonah lawng nih a tuar ti chungah, nga pawpi chungah. Kha. Cucaah lihnin meikang te pawl hi a kangh hnawhchanmi minung an um. A tuar dingmi an um. Kha khan kan tuar hlan ah kanmah nih ningzahter a si, kanmah nih thah that a si, sualnak hi sualnak ruang bak i a chuak dihmi an si ti ka fiang. Sadam le Gomorrah kan Pathian nih hrawhnak nam hmuh la kha. Abraham nih minung 50 um hna selaw na hrawk la ma ti hrawk bak hlah ti 40 hrawk hlah 30 hrawk hlah an ṭum lengmang i pahra tiang an pha. Pahra te um hna selaw Bawipa te hrawk hlah ti. Kan Pathian mi hrawk ma hrawk. Minung pahra miding an um lo. Lot te family paruk lawng an luat. Zeitluk in dah an sual tuk ruangah dakaw Pathian nih mei na khangh hna cu. Cucaah Pathian thinhannak vialte hi vawlei a rak hninh tikah a hninh hnawhchanmi minung an um, a tuar dingmi an um. Kha. Kan Thantlang hi mei ning khangh in kan zaam dih. Pathian thinhannak kan tuar ti khawh si hi. Ralkap lawng puh hna si. Falam kan zaam dih. Ralkap lawng puh hna hlah usih. Kan Pathian thinhannak zong kan tuar kho menmi si. Chin National Day 2020 kan Thantlang i Chin National Day nan hman ning kha van tuak hmanh u. Kha i ummi pawl ramdang mi zong tampi nan tlung. Patung zong nan tlung, tlangval zong nan tlung. Thantlang ah zeidah nan tuah kan sin National Day ah? Kan bawi pawl hna kha zeitindah nan biak hna le nan zohkhenh hna? Zu zeizat dah ka khan tangka zeizat dah kan dih? Ruah ding um. Kan Laitlang hi saupi ral kan tur i ruah ding um. A tanglei hi kan kal te hna la ti. Okay. Takhan van si selaw cu kan Pathian a thinhannak cu Pathian nih a sermi hi an ṭha dih asinain minung sual ruangah Hakai pakhat a hme pahra ah van nih dap tlak duh lo le vulei nih a theitlai a chuah duh lo cu nangmah ṭhat lonak ruangah pei a si cu ti. Thluachuah a tawinak in thluachuah kan hmuh lonak hi zei ruang thluachuah kan hmu lo? Nangmah le keimah ṭhat lonak ruangah thluachuah kan hmu lo. Thluachuah ah khan van tom dih sih. Biatawinak kan ti. Mak mi kha a ngan pasarih a hme 13 vawlei cu a chung i a ummi minung hna ṭhat lonak ruangah thetse ram ah a cang lai ti. Minung hna kan sual ruangah thetse ram ah a cang lai. Minung hna kan sual ruangah ti le thingram um lonak a cang lai. Kha nizan ti ni te kan tonmi thai le vei ah kha vulei an kuai an pur kha theserawn bantuk in thingkung ramkung inn vialte an pur kha mi zei ruangah kan sual ruangah Pathian zei a rel lomi kan tam tuk. Nulepa sualnak a tam tuk. Minung ruang bak a sermi ha kan Pathian nih hrawh ṭhan a thin han tikah Rom ngan pahnih a hme 23 zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si ti. Sual man cu thihnak a si ti. Thlarau thih lawng a si lo. Kan nung na bun kan mit a thi. Mit thih cu zeitin? Mit ben kan i ben a hla kan hmu kho lo, lam nai kan hmu kho lo. Cu bang cu mit thih si cu. Kan nung na bun kan zaw cu bang cu thih si cu. Taksa thih. Rawl duhmi zong ei ngam lo, din duhmi din ngam lo. Nun na bu thih. Sual man cu thihnak a si te. Sualnak hi a ning nangmah nih zahter hmasat an zahter hlan ah sualnak i a chuakmi lawngte dawn si hi. Genesis a ngan 7 22 23 Bawipa nih vawlei cung i thilnung vialte cu thah dih hna i Noah sin i ummi lawng an nung. Harnak a chuak lengmang la tu ra lai mi ah vawlei hi ka hninh ṭhan lai te Salm chungah tangka man rel te lai. Van, vawlei, rili, vawlei ro hi ka hninh ṭhan rih lai ti a hninh lengmang lai hi. Cu a hninhmi chungah nai telnak hnga lo sualnak chung hin sualnak hi nangmah nih ningzahter cang. Sualnak an thah hlan ah nangmah nih thah i zuam. Biaceihtu a ngan paruk, a hme pakhat, a hme pahnih Israel mi nih a ṭha lomi thil kha an tuah hoi i media kut chungah kum sarih a pek hna. Kha. Zei bantuk ṭhatlonak an tuah? Siasal an bia. Egypt ram i a chuahtu hna kan Pathian ka philh riangmang in biakinn an pha ti lo. Tangka tu kha an duh deuh. Kan Pathian kha ṭihzah loin an bawi pawl ralkap pawl kha an ṭih deuh hnga. Kawlmi kha hmunhma an pek deuh hna ti si. Cu ruangah media kut chung kum sarih a pek hna ti. Kan Kawlram hi siasal kan biak peng rih, hlenthawinak kan tuah peng rih, nulepa sualnak kan ṭhinh rih lo, zu le kuak in kan um peng rih ahcun ralkap kut chungah sau tuk a kan chia rih lai hi thei hna sih. Zeidah kan tuah lai? Nineveh khuapi cu Jonah a thlah tikah Jonah nih tuhnu ni 40 ah Pathian nih a hrawh la nan khua ti tikah a dang zeihmanh a chim lo. A chim duhmi zei nan sual tuk ruangah tuhnu ni 40 a hrawh la ti. Cu ah Nineveh khuapi kha zeidah an tuah? An siangpahrang a siangpahrang sinak puan bak a thleh i buri ai khuh i vutcam ai phulh i cuticun Pathian sinah repent ngaihthiamnak kan hal, kan ngaithiam ko ti a tuah. Amah lawng nih tuah ma tuah lo, a miphun Nineveh khua chungah thawng a thanh. Nan saṭil zong rawl eiter hlah u. Buri i khuh law Pathian sinah ngaihthiamnak hal u law ṭhatlonak nan tuahmi khan mertak hna u. Sualnak nan tuahmi kha tuah ti hlah u. Tiah thawng a thanh. Repent an tuah dan, sual an phuan dan hmanh kan siangpahrang bak nih a khuaram an sual dan ka hmuh tuk ve, a fiang tuk ve tinak cu a fial dan nak kha a fiang tuk. Sual chirnak, rawl thlacamnak in, buri khunak in an tuah i Pathian nih an ṭhatlonak an mertak, an sualnak an chir hmuh i Nineveh khua cu a hrawk ṭhan lo. Cucaah kan Pathian a thinhannak vawlei ah ruah in ka thah hna lai, lihninh in ka thah hna lai, thlichia in ka thah hna lai ti a thinhunnak a daihtertu hi repent ngaihthiam halnak cu ngaihthiam halnak hmanh cu Bawipa kan ngaithiam ti sawhsawh si lo rawl ulh mitthli he ni sarih maw ni hra maw ni 15 maw ni 21 maw ti rawl thlacamnak bak in ngaihthiam hal hnu lawng kan Pathian thinlung a dai kho ti hi fiang. Kha cucaah kan Pathian thinhangnak a daihter khotu cu zeidah si? Repent. Repent timi hi a dang tein ka study i hmailei ka rak kal te la tampi repent. Jesuh nih Jesuh hlan ah Tipil petu Johan cu a rak chuak i repent repent nan sualnak a chir u nan sualnak kaltak u nan sualnak mertak u ti bak khi a thawngṭha pakhatnak chimmi si. Jesuh a rak chuak ve le cu ṭhiamṭhiam zultu hna an rak chuak ve le cu ṭhiamṭhiam. Kha. Ya nu le pa hna na fapa kha mi lawh lo na fanu kha zeidah mi lawh lo na tlanval lio na nungak lio na nungak sinak na tlanval sinak na duh pawn na hman ruangah dakaw repent na tuah lo na fale nih an tuar cu. Kan pi kan pu hna sualnak an rak tuahmi kha repent an rak tuah lo ruangah an tu an fa nih kan tuar cu. Evi le Adam nih repent an tuah lo ruangah dakaw an fale nih ti in ṭawlnak, ti in vawlei hrawhnak tiang kan ton cu. Ezekiel ngan pasarih hleikua Bawipa thinhunnak ni ah cun an sui le an ngun nih khan a khamh kho hna lai lo ti. Kan Pathian thinhannak hi na sui le ngun nih an khamh kho lo. Kha van philh hlah. Na siasal biakmi nih kan Pathian thinhannak hi an khamh kho lo. Ok, cutin siselaw cucaah kan Pathian hi a thinhan tikah zei in dah vawlei a rak langh tawn? Atu ah kan tonmi lihninh in a rak lang, mei in a rak lang, ruah a surter i ti an ṭhang an lang, storm te tornado kan timi in an lang, siknik disease pawl zawtnak a phunphun in vawlei cung hi harnak a pek. Cu vialte hi vialte a chuahnak a khoi in nangmah le keimah sual ruangah. A thil sermi ni khat ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni tiang, ni ruk ni tiang sermi a ṭha ṭha timi kha nangmah le keimah sual ruang bak ah a hrawh ṭhan na hi. Cucaah sualnak ruang ah chuak dimi si caah sualnak hi a ning na zahter hlan, a nangmah na ning an zahter hlan ah nangmah nih ning zahter ṭhan. Okay, Bible kan zoh na lai. Tangle Bible 50 hrawng rel ding kan nei. Kan Pathian a thinhannak a ruang. Zei ruang ah dah thinhan i mei na hrawh hna? Zei ruang dah thinhan i ti na hrawh hna? Zei ruang dah thinhan i lihninh na hrawh hna? Hakai a ngan pahnih a hme paruk chungah ralkapbu bawipa nih hiti na ti, hmailei caan tlawmte chungah van hna le vawlei le rili le vawlei ro hi kan hninh ṭhan hna lai a ti. Nizan tini ah kan Kawlram Thailand a hninhmi hi thlichia in hi lawng hi a si rih lo kan hninh rih la ti kan Pathian nih ralring hna seh. A hninh hlan ah a hninh lonak ding ah nangmah le kei zeidah kan rian sualnak tuah lo ding, kan Pathian a thinhanter lo ding, kan Pathian a ngaihchiatter lo ding. Jesuh Khrih kha zei zeitik ah dah thinhan? Jerusalem temple a va phak tikah Jesuh kha thinhang i cabuai vialte leh dih hna. Ka pa nih chawleh chawkhawlnak ah nan hman ti thlacamnak ding a si lo maw ti kha. Jesuh hi zeitindah thin kan hanter? Pathian zeitindah thin kan hanter? Kan pa sinak hna si lo ning kan hman, kan nu sinak si lo ning kan hman, chawva si lo ning kan hman. Atu tam tuk in mi kan hlanh hna. Thil si lo ning thil kan hman tikah Jesuh a thinhang i kan Pathian a thinhang tawn hi. Kan hninh rih lai te, a hninh ṭhan te la, a hninh tikah a hninhnak hmun ah nai telnak hnga lo sualnak kan timi hi nangmah nih a ningzahter. Sual man cu thihnak, an thah hlan nangmah nih sualnak hi that. Salm 145 hme 33 Pathian nih cun biakamnak a tuahmi kha zumh awk tlak tein a zulh i a tuahmi thil paoh kha an ṭha dih te. Pat nai ah nikhat ni in niruk ni tiang a sermi a ṭha a ṭha minung sin a rak pha i mipa amah lawng um hi a ṭha lo timi hi pat nai ah ka rak kal te lai ka lei tampi chim lai lo mipa amah thil a sermi a ṭha dih ti nain mipa amah lawng um hi ṭha lo ti kha atu kei tlangval ka si rih nangmah lawng um hi ṭha lo Bible nih a ti dakaw an ka ti lengmang nupi nei a ka fial mi an tam tuk. Yeah, I understand. Keimah te lawng kum hi a ṭha lo a timi si lo. Nupi nei i lo mipa mah lawng um hi a ṭha lo a timi si lo. Atu keimah te lawng kum lio ah pei hi ka nun chan a ka ser hnawh chan thil tam tuk vawlei cungah ka thih hnu i rak tuah te dingmi tam tuk ka tuahmi um. Zeidah amah lawng um mi pa ṭha lo a timi? Patung pawl zong kha nanmah te lawng nan um caan um ko lo maw? Nutung pawl zong kha nanmah te lawng um caan nan um ko lo maw? Khi nan Facebook na ka zoh lo nutung pawl khi nanmah te lawng nan i style nan style Facebook ah nan i thlah. Khoidah na va um, khoidah na fale an um? Come on. Khi bang nak dawh a ṭha lomi mah te lawng um a ṭha lo timi cu si cu. Nan nu theih lo nangmah te lawng tangka na kua, nan pa theih lo nangmah te lawng tangka na kua. Khi bang nak i mah te lawng um a ṭha lo a timi cu si Bible nih a ti duhmi. Patnaya tampin ka rak chim te la te a ṭha a ṭha te mi pa amah lawng um a ṭha lo. Minu kha khoi nan rak chuah mi pa chung i chuak mi nan si nau inn nan nei ruangah minu ti a um nan si mi pa nan si ve pa nan si i nau inn nan nei mankind kan si dih. Human being chungah minu zong mipa zong kan i tel rih mirang ṭha te kan zoh ahcun. Cucaah kan Pathian a sermi an ṭha dih natein a hrawh ṭhan zei ruangah nangmah le keimah sual ruangah ṭhat lo ruangah lungput ṭhat lo ruangah mi kan i thlen ruangah kha ka hi part nai ah ka rak kal te lai ka rak lan lai nikhat ni in niruk ni tiang a sermi hi God saw that it was good. Ceunak a i it was good. Van le vawlei kha auh hna i it was good, good, good. A lung aa lawm. Asinain timi nih a tang tein ka van pe. A lung ai lawm a sermi kha an ṭha dih ti asinain minung a sermi kha aa nga chih te Genesis paruk pasarih na rak phak ahcun ti a ṭawlnak kan hmu lai ka kha ka hi part nai ah ka rak kal te lai. Tuni kan kal ding kan Pathian a thinhannak a ruang tu kan zoh hna lai. Ka hram thok ka rak kal cang. Pathian nih zei ruang ah dah buanchukcho a tlunter, zei ruang ah dah thlichia a hranter, zei ruang ah dah mei vawlei a rak thlak, zei ruang ah dah lihninh hi a rak thlakter, zei ruang ah dah Bawipa nih vawlei hi a chungah zeihmanh um loin a hrawh cikcek te la nangmah le keimah minung ṭhiamṭhiam sual ruangah a si ti hi a fiang. Ka nolh rih lai let me repeat sualnak hi ah sualnak nih hin na ning an zahter hlan ah nangmah nih sualnak hi ning zahter minu na si zongah mipa kan si zongah sualnak nih kan thah hlan ah sualnak that ta hmasa si kanmah nih lo a kan that kho la lo sualnak hi a ning zahter si lo amah nih a kan ning zahter kho la lo Pathian a thinhunnak ruang ei hlah timi an ei ruang bakah kan Pathian a thinhang i minu chiat a ser dan a tat rulpi chiat a ser dan a tat mipa chiat a ser dan a tat pahnihnak Pathian dang an bia siasal an biak ruangah kan Pathian nih kum sarih chung Biaceihtu pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk na rel ah Israel pawl nih Pathian dang an biaknak Pathian zeih in lei ruangah kum sarih harnak chung a chia hna. Rai in a thah hna. Harnak phun kip a pek hna. Pathumnak kan thinlung ruahnak ṭhat lo tuk ruangah palina kan sual tuk sual man cu thihnak a si ti tu ka van chim lama nu le pa sualnak vawlei a tam tuk cang. Cun kan zai tuk. Aaron le Moses kha an zai hnawh tuk hna. Ya hi ram ah nan ka hruai, hi ram nan ka hruai an zai tuk, complain a tam tuk. Kan ralkap pawl a complain tuk mi hna. Biaknak le a kan hruaitu pawl complain a tuah tuk mi hna. Pathian thinhannak chungah nai tel kha. Pathian ngaihchiattertu hi na zai tuk, na complain tuk mi ai tel ve hi. A tang kan rel te hna thil hmaan kan dirpi ti lo. Atu kan Laimi hi ti thil hmaan kan dirpi lomi pakhat a bik in kei cu ka ngaihchiat cemmi kan Chin National Day kan timi February ni 20 kan duh tik poah kan hmanmi kei cu a hmaan lomi kan dirpi mi si. Nu le pa nih February ni 20 Chin National Day kan ti a ni ah kan tuah lo Saturday ah kan tuah Sunday ah kan tuah. Tukum le bang cu khua pakhat cu a hlan an tuah kho lo i a dih hnu ni 20 hnu a tuahmi khua an um. Kha thil hmaan lo, thil dik lo, sualnak tuah timi cu ai tel ve cu. Laimi Laimi kan si kan ti kan Laimi Chin National le kan nai kum khat vei te kan mah ni na tuah lomi cu thil hmaan na dirpi mi kan si ti lo. Kei National Day, Chin National kai hrawm lo nak sau tuk cang. Zia kai hrawm lo, an ni nan tuah lo. Cu nih cun na Lai phung na hei tlaihchan, na Lai holh na hei tlaihchan. Ya na fale kha Lai holh na holhter khawh ṭung hna lo. Khan nih khan maw Lai thil cu na va duh i cuti cuti. Uh, mah khakha Pathian thinhan na kai tel ve kha thil hmaan dirpi lo si, thil dik tuah lo si. Noah buanchukcho a chuahnak, Sodom le Gomorrah hrawhnak, kan sual tuk nu le pa sualnak, Sodom le Gomorrah he zeitluk in dah an sual ti. Lot sin i a rak tlungmi vancungmi pahnih an sual maw sual lo, hrawh awk an tlak taktak maw ti a rak zohtu hna kha dakaw an khua tlangval pawl, tar pawl an si an zate an tangka man rel te la. Na khual kha rak chuahpi hna kan ipi hna lan ti cu vancungmi bak mi pa pahnih. A zeitluk in dah vawlei cung kan sual te, kan Pathian thinannak hi a rak chuah awk ṭha lo. Cu vialte cu zei nih dah a daihter khawh? Repent pakhat lawnglawng, sual chirnak, ngaihthiam halnak, hal sawsawh hmanh si lo, buri i khuh i, vutcam i phulh i, saṭil hna tiang khan rawl ulhnak lawng nih kan Pathian hi a daihter khawh. Kha ka zawn hin statement panga kan Pathian tanglei kan zoh dihmi a thin han tikah zei bantuk dah chuahter? Pakhatnak, atu ni zan ti ni te kan tonmi te lihninh hi kan Pathian a thinhan tikah vawlei a hninhnak ah ai tel. Kan Pathian cu a thinhan tikah vawlei a hninh te. Hninh timi ahcun a phun kip in a hninh, zawtnak in a hninh, lihninh in a hninh, mei in a hninh, rai in a hninh, covid in a hninh te mah khan hninh timi cu hninh timi chungah khan an i tel dih. Pakhatnak, lihninh in vawlei hi an hninh. Pahnihnak, fire an ti kan hnu a luan ciami tukum chungah California zarh hnih chung an hmit kho lomi mei nih zu a khangh kha sualnak a tam tuk. Mirum pawl an umnak Pathian zei a rel lomi hna pawl an umnak hmun zarh hnih kang kha an an sau tuk zarh hnih chung an phalh phalh khawhmi si lo cu kan Pathian thinhannak si cu. Pathumnak by rain fall flood Atu a hnu bik ah South Texas ta te ti a lian in hnu bik kan tonmi harnak tam tuk an ton kha. Kan Kawlram zong khi tilian a chuak tawn lengmang khi ti. Cun a luat COVID lio hrawng ma si kan Hakha zong ni hlei li hrawng zarh hnih hrawng ruah sur i inn tampi a cim kha kha bang lai hna kha. Vanram uk nih Hakha harnak nan tong lai an ti hna nan tong bak kha. Kan thah la khoi dah man ka ti ti lan ka kawl ti var rok nih a ka chim le sim si lo te. Zei ruang dah ma kan sik na bawi pawl Hakha an rak tlun tikah Sunday ah an tlung. Biakinn nan kal ti lo, bawi nan dong, nan nungak dawhdawh nan chuahpi hna biakinn kal ti loin. Pathian nakin nan kawl bawi pawl kha upat nan pek deuh hna cu. Mah cu khavan ro nih hmu i harnak nan tong la ti nan tong bak ko kha. Inn pei zat dek a chim ve ka kha kha kan Pathian a thin han tikah ta khan minung hna cungah ruah le ti khan ai lang tawn. By storm, tornado kan timi twister ti khi ai mermi pi khi kan nih lai lei tu cung kan tong lo i thlichia cu hrang tawn na tein minung tiang tiang thihnak cu kan tong tuk lo. Storm in a thin hna nak langhter tawn. By sickness, illness, disease pawl kha COVID khan chim ko si zawtnak timi COVID kha i tel ve mi kha ti. COVID in pa zeizah dah kan Pathian thinhunnak nih kan tong. Kha lio kha khual ka tlawn lio si le Denmark le Norway ah kal i kan Laimi caah hihi a si lo te kai chim sual cikcek i A hnu ka van piangmi cu atu tette ka van khanmi kha COVID chung kei cu ka ṭih lo. Keimah caah COVID a tla lo ti i ka zumhnak i kar ka hlanmi kha kan Laimi caah si lo ka van i ti sual ciammam cu kha Laimi cungah thimi kan pastor te kan mifim pawl in an van thih ciammam cu kai chim sual cikcek. I Kan Pathian thinhannak hi takhan zawtnak in, ṭotho in, mei in, lihninh in ai langhter ai langh lengmang tikah khan kha ai langhnak kha a sual lam cu misual an tam tuk zei rel lomi hna cungah a tlaktermi si mah kha sinah khan i tel ve lo ding zong kan sawm. Kha ai tel ve ding in ai tel ve sual ah cun repent a rannak rak tuah. Na nungak lio na duh pawn umnak repent rak tuah. Na tlanval lio duh pawn umnak kha sual chirnak rak tuah. Rawl ulhnak an rak tuah. Mitthli tlaknak an rak tuah. He thinlung tak tein kan Pathian sin rak nawl. Na fale caah, nangmah caah, na miphun caah, na chat caah ti. Dang an rak kal lai. Hakai a ngan pahnih a hme paruk. Ralkapbu bawipa nih hiti na ti, hmailei caan tlawmte chungah cun van hna le vawlei le rili le vawlei ro hi kan hninh ṭhan hna lai a ti. Ka kan hninh ṭhan hna lai a ti caah a hninh ṭhan te la. Hninh timi chungah khan mei in maw, thli in maw, ruah in maw, lihninh in maw ti pakhat khat in a hninh ṭhan te lai ruangah mah kha a tel ve lo ding ah khan kan sawm. Sual man cu thihnak a si ti. Hi vil Adam cu thingthei an ei in an sual ti ko si. Cucaah Evi le Adam chung chuak mi vialte mi sual dia kan cang. Cu ruangah dakaw ruahnak ṭhan nei lo, thinlung ṭhan nei lo ruangah kan Pathian ai chir tuk a ngaih an chiatter i ti in a ṭawlnak kha si cu. Kha sual man cu chiatserhnak an sual ruangah kan Pathian nih minu he Adam he Evi rul pe chiat a serh hna, dan a tat hna ti khawh. Sual man cu thihnak si, sual man cu phannak, ṭihnak, zawtnak si sual man cu. Sual hi nangmah nih na zawtter hlan ah, nangmah nih an ṭihter hlan ah, nangmah nih an phakter hlan ah, nangmah nih na tei hau hi. Scare, a fear, doubt, fear, worry te hna. Thingthei an van ei bak in an sual hnu in dakaw ṭihnak phannak a chuakmi si cu. Kha hlan ah thingtang an i thup lo, kan Pathian an hawikom. Ṭihnak an nei lo, phannak an nei lo, launak an an nei lo mi an si. Thaizing a zeidah kei te la, hmaithla zeidah kei timi ruahnak an nei lo. Thengthei in ei ve te chuakmi pawl an si cu. Sual man cu thihnak. Cu ruang ah kaw Pathian kha taksa in vawlei ah a ratnak Jesuh in nau inn a van i hlan i Mary nau inn rawlṭam a tuar, nihsawhnak a tuar, thangchiatnak a tuar, ken khual a tlawng. Vailam ah an tah. Harsatnak phun kip daw kan Pathian nih a rak ton hi nangmah le keimah sual ruangah, nangmah le keimah khamh duh ah, Evi le Adam nih repent an tuah lo ruangah. Thingkung vialte thei hi na ei dih ko hna lai, sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭha lo hngalh khawhnak thingthei a tlai cu na ei lai lo ti. Pathian na sermi vialte uknak a pek natein pakhat a senh lomi cu thingthei hi na ei lai lo ti. Na ei hrimhrim la lo, na ei ahcun na ei ni hrimhrim bak in na thi lai ti. Pathian nih rianṭuan khawhnak ngandamnak an pek. Tangka ka hin a bikin ram ṭhatnak phami na ti. Dollar tangka kan lo. Ngandamnak an pek. Nikhat ah tampi na hmuh, thlakhat ah tampi na hmuh. Mah cu chungah cun cheuhra cheukhat te kha tawng hlah an ti. Thawhlawm te kha ka pe ve an ti. Dam man kan pekmi ka pe ve an ti. Rianṭuan khawhnak kan pekmi ka pe ve an ti. Cheuhra cheukhat te an hal. Khabang hna kha nai chat, nai pumnak a ṭha tein pe. Pathian rianṭuantu na hmuh tik hna pe hna. Ei awk din awk nei lomi na hmuh tik hna pe hna. Cucu Pathian sin pek cu si. Amah Pathian biakinn va pek theng kha si lo. Kan Pathian cu Pathian a si. Tangka hnah caku sermi minung ca sermi a ca pakhat a ṭhahnem lo. Na thinlung na ruahnak kha an halmi si. Nu le va kan si hlan ah sek tuah hlah u. Hi bang hna Pathian nih a kan senh lomi sualnak pakhat a si cu. Pathian nih a kan sen, a kan sen lomi te pakhat um. Thingthei ei lo ding. Nu le va kha nan si hlan ah nan tlanvalnak nan si kha tep hlah u, nan thingthei kha i ei hlah u. Kha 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 kan ti duhmi. Rian nan ṭuan tikah ngandam te nan ṭuanmi nan hmuhmi cheuhra cheukhat te kha misifak ca ka pe u, bawmh herhmi hna ca ka pe u tiah kan hal. Kei hi ṭha tein ka pek atu ministry ka dir hnu tun ka ministry ah ka hman i kai pumh lawng ah ka thawhlawm ke fang 20 50 100 ka pek. Fang nga thawhlawm ka pe ti lo, fang hra thawhlawm ka pe ti lo kei. Ngandamnak a ka pekmi atu part time te rian ka ṭuan i cu part time te ka hmuhmi chung cun takhan kei ka ministry a cheuhra cheukhat ka hman i ka pumnak tu ka pe ti lo, thawhlawm tu ka pek. Ka vai pumh lengmang ve ruang te ka member an si member ka han kum ca. Cu hlan ah kei ṭha tein ka cheuhra cheukhat ka pek. Zeicah mah kai fiang. Ei hlah u ti. Keimah ta si cheuhra cheukhat cu ti tu kha cu khi a va thuk tuk ti. Pathian an halmi cu sifak santlai lo bawmh herhmi hna caah ka bawm ve ka pe ve ti kha si. Kan Pathian nih harsa mi na kha kan Pathian a si ta tangka nei lo nangmah le keimah hmang in tangka a ser hnawhchanmi minung hna hmang in tangka in harsa kha bawmh hna caah nangmah le keimah kan herh. Cu kan tangka kan halmi si lo nangmah le keimah kan thinlung kha kan halmi kha kan pekmi kha kan Pathian sin pek si lo na harsa kan pekmi kha si. Cucu ngandam te rian na ṭuannak cheuhra cheukhat te kha tawng hlah an ti, thingthei ei hlah an ti. Mah cucu na ei tikah na tuah tikah kha sual si. Kha. Ka chim duhmi kan i fiang la dah ka ti ti. Khe dang kal lai. James dang an pathum a hme pariat hlei khat. Adam le Evi kha zeitik ah dah ṭih kan Pathian nih a rak ton tik a rat ah khan a thawngpang an theih tikah an i thup. Zeiruangah thingthei an ei hnu chuakmi si. Kha. Tuah hlah u timi an tuah tikah ṭihnak phannak an cungah a tlung i thingkung tangah an i thup. Pathian a rat an theih tikah kha. Covid a rak rat tik khan na ṭih maw na phang maw? Ya, na sual ruang a si cu. Nai phurung ruang ah na si. Salm chungah misual cu sual dawi loin an zam la timi ah khan nai tel ve. Cucaah kan Pathian thinannak vulei a rak tlak tikah a rat tikah hin a lulu in khaman tuk na sin nai tel ve ko la hi. Cu pa cu kan Laimi nih kan rinchan tuk mi a fim tuk timi pa zong kha minung mit hmuhnak lawng a rak fim a rak ṭha i Pathian a sualnak rak tam tuk kha ruangah zawtfahnak nih Pathian thinhannak cung ah khan a tlung ve tawn cu. Rom ngan paruk a hme 23 zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si ti cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlai nunnak a si ti. Evi Adam pakhat chung i chuak dihmi kan si. Thingthei eimi pa chung i chuak dihmi kan si. Thingthei a lotu nu chung i chuak dihmi kan si caah thingthei einak sual thihnak taksa thihnak va siseh thlarau thihnak va siseh kan i hrawm dih. Cu ruangah cun dakaw Pathian kha nangmah le keimah restore tuah ṭhan tikah a kan ngaihthiam khawhnak dingah kan David ah repent an tuah lo ca cu an repent an tuah lo mi cu sa amah lila nih kan ṭhu piak le vawlei cungah a rak ratnak a si zawn ngan pathum hlei ruk Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa neihchun te kha a pek amah a zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an nei la ti. Pathian Jesuh hi Pathian a si ti zum cang hna sih. Jesuh hi ka ca a thi ti zum cang hna sih. A thihnak ka thi ve, a thawhṭhannak ka tho ṭhan ve timi zum cang hna sih. Mipi sing ka rak lang paw hoi hlan cama thluachuah peknak le thinlung thar thlarau neih a duhmi Jesuh Khrih a zum rih lomi zum cang timi thluachuah kha pek lengmang ding in tu zong kha a thar ka van chap kha. Caka zong thluachuahnak ka van in pe ṭhan hna lai. Thinlung thar thlarau thar na i duhmi na nei ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna nan umnak cio ah. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a ka tlanhtu a thihnak ka thi ve a thawhṭhan ka tho ve ti a zum rih lo nih zum ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan lai. Amen, amen. Glory to God, glory to God. Dang kan kal rih hna lai. Thingthei a nei ruangah Pathian chiatsernak dantatnak an tong. Aho nih? Evi nih ton i Adam nih ton i rulpi nih ton. Kan hmun hnih ah chiatserh ti khawh, dantat ti khawh ti. Dantat timi cu na fa kha dan na tat tikah nazi cheu hna ke ma cengh hlah na ti. Leng a chuak hlah um nazi pakhat na ti kha dantat si. Nazi cheu a dih in a lua ti va tuah ṭhan. A lua ti va tuah ṭhan ma kha dantat. Chiatserh timi cu zungzal chiatserh kha si. Hina pathum hi chiatserh bak an si kan Pathian khar bak an mirang zong le khar khar chiatserh bak an le dantat an si lo. Rulpi dan a tat lo, chiat a serh bak i a chiat serhmi cu vawlei a pawi law nih vawlei ei peng kha si tu tiang si ko. Minu kha dan tatmi kha nau na neihnak ka karhter lai ti nu pawl nan nau neihnak kha zoh law tu tiang hi dan tat si loin chiatser a si. Mipa kha zeitin dah dan a tat? Na pawcawm, na kawlhawlnak ah hi vawlei thlan hripu tin harsa ngai na ṭuan hau la ti cu he cun tu chun ni tiang he kan um ko. Mipa kha ti. Rulpi kha na pawn na lawn lai i na eimi raw vawlei sila tik ta khan um peng. Mipa zong cu ṭhiam, minu zong kha cu ṭhiamṭhiam. Tu tiang kan don cu dah dan tat si lo kan lai nih dan tat na kan leh piak. Mirang nih car car ti di chiatserh bak an si. Cucaah hin ha pathum i zei ruang dah chiatserh le dan tat an ton? Ei hlah u timi in ei ruangah, tuah hlah u timi in tuah ruangah, zoh hlah u timi in zoh ruangah. Sualnak a phunphun tampi video chia chia na zoh lengmang mi kha sualnak si. Holh chia chia na holh lengmang mi zong a sualnak si. Khrihfami ka si na ti bar na na kal lengmang i thurhnawmnak le na kal lengmang mi zong sual si cu kan Pathian thinhannak vawlei a tlak tik kha chung nai tel ve kha philh hlah. Pathian nih ti in vawlei a ṭawl. A ruang zei ruangah minung lungthin ruahnak a ṭhat lo tuk ruangah Pathian cu a ngeih a chia aa nga chih te. Genesis an paruk in pasarih paruk in panga in pariat karlak nan zoh ahcun The man thought of his heart was only evil continually ti cu. Khuachia ruahnak bak an ruat, khuachia ruahnak zei bantuk pawl negative thil. Tuzan ah zeidah dawr dah ka paoh lai? Tuzan ah zei bantuk dawr dah ka va fir lai? Thaizing ah mi zeidah ka hlen hna lai? Ti bantuk ruahnak putmi an neih ruang bak ah Bawipa minung cu khuazakip ah ṭhatlonak hringhran le an lung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah minung a ser hna hi vawlei cung i a rak umter hna kha aa ngaichih i a ngaih a chia ti kha kan Pathian a ngaih a chia kan Pathian ai ngaichih kan Pathian a lung a fak zeitikah kan ruahnak a ṭhat lo tikah kan lungput a ṭhat lo tikah mihlen kan i timh tikah kan Pathian a ngeih kan chiatter cang video chia kan zoh tikah kan Pathian a ngeih kan chiatter cang hi thil hmaan lo kan dirpi tikah kan Pathian a ngaihchia cang Cu a ngaihchiat tikah thinhang i a thinhannak cu zeidah lang lihnin mei ruah ṭotho a phunphun a thinhannak kha vawlei a tlakter. Cu ah nai tel ve nak hnga lo sualnak hi nangmah nih rak that hmasat sualnak hi nangmah nih a ning rak zahter hmasat. Sualnak nih a ning an zahter cangmi na si sual a si ahcun repent rak tuah. Kan Pathian sinah rawl thlacamnak in ngaihthiamnak rak hal. Cu lawng nih kan Pathian lung a daihter khawh i a harsatnak vawlei a rat tikah cun na luat la. Genesis kan pasarih 22 23 na rel ahcun thilnung vialte a thah dih hna zei ruangah Evi le Adam fale nih thinlung put ṭhalo, ruahnak put ṭhalo an neih ruangah Sihmanhsehlaw Noah nih cun Bawipa kha lung a ton. Oh, thank you Lord. Kan Pathian lungtongtu family pakhat an rak um i cu a lung a tongmi chung cun tefa a thlahter ṭhan hna kha. Na chat chungah a lung a tongmi nangmah pakhat num he biapi tuk hi. Na miphun lakah nangmah a lung a tongmi pakhat num he biapi tuk hi. Kan Chin National Day an ni te a tuah lomi minung tampi lakah khua pakhat ah an ni te a tuah khomi pakhat nih kan Pathian duhmi thil dik thil hmaan a dirpi mi na rak si biapi tuk hi. Midang khua nih an tuah duh lo. Khoika khua dah an ni te a tuah duhmi rak tuah. Na him la ka chim. Thil hmaan rak dik. Thil dikmi rak dirpi. Kan Pathian thinhannak chungah ai tel vemi si thil hmaan lo dirpi. Johan ngan pahra mi pahra mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawngah a ra ti. Hodah timi Satan. Cucaah Pathian thinhannak hi atu Genesis in Biathlam tiang ka study tikah ka hmuh tikah ka hmuhmi cu Pathian cu dawtnak a si, zaangfahnak a si, daihnak a si, hnangamnak a si ti daihnak, hnangamnak, lawmhnak a kan petu si tikah hi vawlei a hrawh tikah hin mei, ṭotho, ruah, lihninh pawl a hrawh tikah hi a van ratpitu hi kei cu Satan pa hi a hman tin ka hmuh. Zakhat ah zakhat bak kha cu ka chim ngam lo. Nate study tuah tikah kan Pathian a lungput kan Pathian cu ceunak a si ti caah a chungah muihnak a um lo ti muihnak thilri a tuah lo ti hi ka hmuh. Cucaah kan Laimi, Kawlmi, ministry dirmi tampi nih kan Pathian cu mi a that lo a hrawk lo an ti cio le mah he dah an chim duhmi si la ka ti. Ka hin zoh law Job tuanbia khan ti. Job le kong kha Pathian le Satan bia na ruahnak kha nan theih tuk cio ko kha. Zeitik ah dah Job kha a mi pawl kha mei nih a tlak na? Zeitik ah dah a lo kha mei nih a tlangh i an vei dih? Zeitik ah dah a fale kha mei nih a tlak na an thi dih? Aho kut in? Satan kut lawng te si ti fiang. Satan kha aho khunh piu in dah a rak tuah? Pathian nih khunh a piu i a nunnak tu la hlah a ti tikah thlichia, tilet, ṭotho, mei a phunphun in Job harnak a pemi kha Satan a si ti hi fiang. Cucaah atu ah lihninh kan tonmi, meikangh kan tonmi, ti in harnak kan tonmi, ṭotho in harnak kan tonmi, hi vialte hi kan Pathian nih Satan pa he khunh a piu i hrawh a duhnak khua kha nawl a pek i Satan tuahmi lawng te ah ka hmuh. Kha chungah nunnak a himmi hna kha atu ah Job bantuk kha kan si la cu. Ka chim duhmi kan i fiang la dah ka ti. Cucaah zakhat ah zakhat cu chim ngam a si lo. Natin zakhat ah 90 fiangmi cu ka cu 90 cu Satan kut bak in a rami in ka hmuh. Kan Pathian cu ceunak a si a chungah muihnak um lo tiah muihnak thil a tuah lomi ka ruah. A thin a han tikah khua pakhat hrawh a duh tikah khua pakhat hnahnawh a duh tikah khua pakhat chimhhrin a duh tikah Satan pa kha nawl a pek i a cung kan va relmi kha zeiti Satan cu fir duh, hrawh duh, thah duh a rami si. Anih caah cun ai nuam tuk, ol tuk in a tuah, nuam tuk in mi hrawh ai tim, nuam tuk in mifir ai tim, nuam tuk in mi thah ai tim. Sual man cu thihnak a si ti caah thihnak thahnak a Satan sin a ra ti fiang. Cucaah harnak phunphun hi kan Pathian nih Satan khun a piuh i a huam tuk caah kha pawl kha a rian si caah cu a rian cu kan Pathian rian a pek i khon a piuhmi a si ti hi zakhat ah chim ngam si lo nain 90 cu chim ngam a si. Satan kut lawng te an si ti hi fiang. Pathian cu a thin a hun tikah vawlei aa hnin. Zeiruang vawlei hnin repent kan tuah duh lo. Adam nih repent tuah duh lo. Sodom le Gomorrah khua nih repent an tuah duh lo. Nineveh khua lawnglawng nih repent an tuah i an ram kha ka hrawk la timi kha hrawk ṭhan lo. Cucaah kan Pathian thinheng zei nih dah daihter khawh? Repent nak nih, sual chirnak nih, ngaihthiam halnak nih, cu hmanh ahcun buri i khuh i vutcam i phulh i still pawl he rawl ei lo bak in repent nak lawnglawng in kan Pathian a daihter khawh. Khi a dang kan rak kal rih lai. Isaiah 24 pakhat Bawipa nih vawlei cu a hrawh cikcek lai i a cungah zeihmanh um loin a hrawh dih lai. A bingtalet in a chia lai i a cung i a ummi vialte kha a ṭhek dih hna lai. Hihi hi Jesuh rat ṭhannak kan ti lengmang mi ah khan kan zumh cio ti kei zong ka zumh ve. Kan vawlei hi a sual tuk cang. Mi zeidah sual a chung ummi minung kan sual tuk caah nikhat khat ah cun a hrawh te ko na lai. Peter hrawng Paul nih a ṭialmi ah khin sermi vialte cu ending ah ka rak chim te lai. Amah caah ser, amah in ser an si dih i a kirpi ṭhan dih te hna la timi zong um. Na mak ngai. La cucaah amah sin a kirpi dih te hna lai ti atu ka bang hna kan te vawlei hi a hrawh lai a lawng cikcek zeihmanh um lo na tuah te la timi hi zeitin dak a clean te lai dah tuah te la ti kan Pathian thil tuah ning chim awk kan theih khawh lo caah khan te. Okay dang kan kal rih lai. Jeremiah a ngan pahra a hme pahra Bawipa cu Pathian taktak a si Pathian nung le zungzal siangpahrang a si a thin a hun ciammam ahcun vawlei aa hnin i miphun hna nih a thinhunnak kha an ing kho lo ti kan Pathian cu a thinhan tikah vawlei a hninh zeitindah a hninh thlichia in a hninh ruah in a hninh ti in a hninh mei in a hninh linhnin in a hninh te cucu a thinhan cu zei ruang thinhan minung kan sual tuk ruangah. Okay, atu hi minung kan Pathian a thinhannak a ruang pawl zei ruang ah dah thinhan timi kan zoh lai. Bawipa thinhun ni ahcun an sui le an ngun nih khan a khamh kho hna lai lo ti. Cucaah kan Pathian thinhannak hi mei a rat tikah mirum pawl sui le ngun ai bochanmi an siasal ai bochanmi pawl nih khan a khamh kho te hna la lo. Kha pawl khamh kho dingmi kan Pathian si lo thinhannak hi. Cucaah kan chim lengmang chawlva hi kan herh ko. Nain Pathian nak i chawva kan duh deuhmi kan Pathian nih duh lo mah kha siasal biak pakhat si. Hi tluk hmanh inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha um law kan Pathian thinhannak vawlei a tlak ahcun an khamh kho te lai lo na sui nih. Na inn ṭha nih an khamh kho la lo, na motor ṭha nih an khamh kho la lo, na tangka zeizat bank nai chiah in an khamh kho te la lo hi. Theihter kan duh hna. Exodus a ngan 32 a hme 35 Aaron kha cawfa ser an hnek caah Pathian nih mi zapi cungah cun rai a tlunter ti. Zeitik ah dah rai kan Pathian thinhannak in Israel pawl khan tuar sui cawfa an ser tikah Pathian cu mi hnah chuak ka si ti. Cucaah Pathian dang biak kha a duh bak lo. Nangmah nakin Pathian nakin tangka na duh deuh bak ahcun Pathian nakin fimnak hna kha na duh deuh bak ahcun Pathian nakin na fimnak na cawnnak nai bochan deuh bak ahcun kha bak kha duh lo. Mi hnah chuak ka si ti. A hnah a chuak i harnak Satan hmang in a kan pek ko la. Khakha kha kan Pathian a rian ṭuan ning cu hlan vialte. Genset a ngan 12 a hme 17 zawtnak in dan a tat hna. Abraham nupi Sarah kha a inn ah cun a kalpi ruangah Bawipa nih Faro le innchung i a ummi vialte hna cu zawtnak a fakmi in dan a tat hna ti kha. Zeitik ah dah kan Pathian nih zawtnak fahnak dantatnak innchungkhar a tlunter, miphun a tlunter, khua a tlunter, nu le pa sualnak kan tuah ruangah a si hi. Kan Pathian nih thingthei nei bak cun na thi la na ei ni bak a ti. Kan Pathian a kan senh lomi um. Nu va he a kan ser i zeidah kan senh lomi um. I um hlan ah nu le pa sualnak tuah bak hlah u timi te he kan senh lomi si hi. Cu kan tuah tikah kan nungaknak kan duh paoh kan hman kan tlangvalnak kan duh paoh hman nupi kan nei le van kan nei hlan ah cu ruang dakaw kan fale hi hawi an tluk lo. Kan fale hi mi ngandam lo hna an rak chuak. Zeicahdah kha nan ton? Repent nan tuah lo. Pathian sin ngaihthiam nan hal lo. Kha cu kan u kan nau kan hawikom kan miphun hna na nungak lio na tlanval lio na duh pawn na um sual maw repent rak tuah kan Pathian sinah rawl ulnak in ngaihthiam rak hal. Culo ahcun a thinhannak na cung a tlung lai a thinhannak na fale cung a tlung lai hi. Number 11 a hme pakhat. Cun Israel mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruangah khan an zai. Bawipa thinhunnak cu a alh i mei nih a khangh hna. Riahhmun a cheukhat hna cu an kaang dih. Kan Pathian nih zeitik ah dah mei in harnak a pek hna, an riahhmun a khangh hna, zeitik ah dah mei in a khangh hna, an zai. Mi zei sinah an zai? Aaron sinah an zai, Moses sinah an zai, Pathian sinah an zai. Cucaah kan Pathian thinhannak ah ai tel vemi pakhat cu zai lengmang hi si. Vale sinah zai lengmang, nupi le sinah zai lengmang, Khrihfabu upa pawl sinah zai lengmang. A kan uktu pawl, kan ralkap pawl, khem ummi hna bawi pawl sinah zai lengmang. Kan Pathian thinhannak ai telmi si. Zai ti hna hlah si. Kan bawmh tal kan bawmh hna lo cun zai zong zai hlah si. Bawmh zong bawmh lo, zai lawng zai, complain lengmang, ṭha lo taktak kan Pathian thinhannak chung an ai tel lai hi. A thinhannak vawlei a tlak tikah cu bantuk minung na si ahcun an phak lai hi. Please. Second King 17:25. Assyria siangpahrang nih Babylon kut Evo, Hamath le Safria khua in mi kha a ratpi hna i Samaria ram khua chungah khan a chiah hna. Cun Bawipa kha an ṭih lo, an bia duh lo caah Bawipa nih chiandeih a thlah hnawh hna i tlawmpal a seh hna. Kan Pathian nih sahrang chiandeih a thlah i a sehter hna. Zeiruangah? Pathian an bia duh lo, Pathian an ṭih lo. An ram Samaria ram kha an chuh. Anmah ram bak kha mi nih an chuh. Kan Haka kan Thantlang ah kan tonmi a tam tuk. Bawi pawl kha zeitik ah dah an rak tlun Sunday ah. Cu Sunday ah cun kan bawi pawl kha kan lai thuam in kan nungak dawh pawl kha kan i hruai hna i pumh loin bawi kan va dong hna a tam tuk cang kha. Cu ruang dawh sahrang a kan thlah hnawh hi. Mi zeidah kan ram ah a kan thlah hnawh, ralkap pawl a kan thlah hnawh, a kan sehter, a kan duahter, a kan dawiter. Zeidah a chuakmi Pathian nakin kan ṭihzah deuhmi ralbawi pawl, a kan uktu pawl kan ṭihzah deuh hna Pathian nakin. Cu ruang harsatnak tam tuk kan Laitlang kan tong hi. Please uktu pawl, a kan uktu pawl, khuakhangtu pawl, kan ralkap pawl. Cu hlan a tam tuk kan ton cang hi. Kan Pathian ngaihthiam hal hna cu tuah ti hna hlah sih. Repent timi sual chir hal cu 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 se tuah ti lo, kal hnawh ti lo, zoh ti lo, tongh ti lo. Cu cu repent tak. David siangpahrang pa nih Ur cu a thah i a nupi sualpi i fa an nei. Cu repent a tuah i ni sarih bak rawl ei lo in a fa a zawt lio ah khan Pathian a tuk lio khan um kha. Kha chung vialte kha repent a tuah. Kha hnu a tuah ti lo. Repent timi cu tuah ti lo. Sual chir har hnu cun tuah ti lo cu cu kan Pathian duhmi si. Cucaah ka zawn khua hi kan Pathian chian doi a thah a thlah hnawh hna. Tuk van chim cu ka Laitlang ah Thantlang ah ralkap a kan thlah hnawh an kan dawi an kan khangh. Chian doi a kan thlah hnawh an kan dua an kan khangh ai khat bak. Lungfim a za cang. Fapa tlau pa cu a lung hung fim i a pa sinah kir. A eimi kha vok rawl a si ti kha a lung hung fim i a pa sinah kir. Lungfim kan za cang. Chanrelnak pahnih a hme 21 sawm a paruk in 18 Bawipa mithmuh ah thil ṭhalo an tuah. Bawipa nih zaram cu a paw ah a dam lomi zawtnak a tlunter. Zeiruangah thil ṭhalo a tuah? Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah he Bawipa nih sual a timi tuah he Bawipa nih kal hlah tinak hmun kal he Bawipa nih ei hlah uh timi ei tuah hlah uh timi tuah zoh hlah uh timi zuah hi zawtnak neihnak phun khat zong si. Cu ruang na zawtnak tu tiang dam khawh lo hi na zawt pinah ngaihthiam na hal lo i ngaihthiam hal lo in na zawtnak kha damter thlop na tim. Come on. Na zawtnak kha thlop lo in dam seh tin duma Pathian sinah ngaihthiam hal an damter khawh ṭhan. Pathian mithmuh i ṭhatlonak kan tuah ruangah zawtnak neihnak zong hi chuak. Pathian thinhannak kha zawtnak zong na kan pek. Naham pakhat a hme pahnih zei bantuk siasal hmanh hmai ah nan kun in nan bia hna lai lo. Bawipa cu a hnah a chuakmi Pathian a si i phuhlam a duhmi Pathian a si ti. Zei bantuk siasal biak hmanh an duh lo, zeicah nunnak an nei lo. A kan chawn khomi an si lo, a kan zohkhenhmi an si lo. Cu ruangah zei bantuk siasal hmai hmanh ah kun hlah u ti. Hika zawn Exodus 32 pahra hi sui cawfa an sernak kha kan Pathian a thin a han cemnak mei i a khangh timhnak le hrawhnak na pakhatnak sui cawfa an ser an biak kan Pathian a celh celh bak lo. Moses sin kan zeiti atu cu na kawn ahcun ka thin a hun a alh in a alhmi in ka hrawh hna lai i nangmah le na tefa cu miphun ngan ah kan ser hna lai ti kha Israel tingruk an chuah khan nu le pa um lo an ti. Pa lawng tingruk. Nupi le fale cu tingkul hrawng si. Kha pawl minung kha ko mei khangh dih i sui cawfa an biak ruangah a lung a tongmi Abraham family in miphun nganpi kan ser hna cu tiang bak cun kan Pathian cu ngamh cu zeitluk dah siasal biak timi a duh lo. Kan Pathian nak na duh deuhmi paoh na tuahmi kan Pathian nak i usa na pek deuhmi paoh kha siasal biak a si kha bak kan Pathian nih duh lo. Pawcawmnak ram ah kan um kan ti hmaan ko. Rian kan ṭuan lo ahcun zeidah bill kan pek la hmaan ko. Zeidah kan chim duhmi? Na thawhka ah khan thlacam philh hlah. Bible rel huami cu Bible rel ta philh hlah. Pathian sinah lawmhnak bia chim ta philh hlah. Motor mongh pah sawsawh hna lawmhnak bia chim hlah. I siriat kan Pathian sinah hin kha kan chim duhmi si cu an theihthiam tuk. Na thinlung kha zohmi si. Na thinlung nih zeidah a zuan hnawh hmasat timi kha dawhaw atu i kan Pathian thinhannak chuakmi cu an si cu. Rian ṭuan lo cun a si kho lo cun na ṭuan hau cu. Na ṭuan hlan te nunnak an pekmi, na mit aunak an pek khawhmi, na fale an dammi kha lawmhnak bia chim ta kha kan chim duhmi. Biaceihtu ngan 3:12. Cun Israel mi nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo cu an tuah ṭhan. Bawipa nih Moab siangpahrang Elon cu Israel mi doh awkah a thawhter. Bawipa an lawmhter lo tikah, Bawipa duh lomi an tuah tikah siangpahrang pakhat a dohter hna, ral a tukter hna an ram kha. Kha. Bawipa lung kan tlonh tik lo tikah, kan Laitlang kan i thlen tuk tikah, Bawipa duh lomi kan tuah tuk tikah, nulepa sualnak a tam tuk caah, alcohol zu a tam tuk caah ral pakhat a kan thawhter ti khawh. An kan khanghter ti khawh, a kan dawiter ti khawh. Zakhat ah zakhat a si ti cu ka tim lo mu. Kan Bible zoh tikah kan Pathian thinhannak mi zei cungah dah tlun? Hi hna pawl cungah a tlungmi si. Kha hna pawl cungah a tlungmi ah Laitlang Laimi hi tel ve dawh kan si. Lungfim a za cang, kan lungfim cang hna si. Fapa tlau pa cu a lung a fim i a pa sinah kir kan ti kha. Te a tangah hin biaceihtu ngan paruk pakhat in pahnih Israel mi nih Bawipa mithmuh ah thil a ṭha lomi kha an tuah hoi i Bawipa nih Midian kut chungah kum sarih a pek hna. Kum sarih chung ral an tu. Kum sarih chung ral ramdang mi siangpahrang an uk hna. Kan lungfim i repent kan tuah a za cang. Isaiah 24 a hme pakhat Bawipa nih vawlei cu a hrawh cikcek lai i a cungah zeihmanh um lo a lawng dih te lai. A bingtalet in a chia lai i a cung i a ummi thil kha a ṭheh dih hna lai. Kha hi vawlei cung kan Pathian sermi van le vawlei a auh i decoration tu a sermi ni khat khat ahcun a dih te la a lawng in chiah te la. Cu a lawng a chiah timi cu a chung ummi nangmah kan um te la lo khoi na kal te la kha. Cucaah tu ni zongah hramthawk ah thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah zum lo mi na zum cang u, rak zum cang u. Hi vawlei atu numnak hi a chan a dih te dingmi si kan Pathian nih a clean te la. Decoration a tuahmi hi a hrawh dih ṭhan hna la zei ruang nangmah le keimah sual ruangah. Khoi dah na kal te lai? Na taksa hi vawlei si caah vawlei kir te la. Nain zungzal a nungmi kan Pathian thaw an chuah hnawhmi thlarau na si kha philh hlah. Thlarau na si kha philh hlah. Na Laimi sinak nih hi vawlei ah hin an um hnawh peng la lo. Na Laimi sinak nih Pathian sin an phakpi khotu si lo. Thlarau an pekmi thaw an chuah hnawhmi kha mah kha van an phakpi dingtu si kha. Na Lai holh le na Laimi sinak na tlaihchan deuh dingmi cu thlarau an pekmi si hi. The most important thing your body is your spirit kan ti cang kha. Rawl na ei hlan te ah, rian na ṭuan hlan te ah, na thawhka te ah rawl pe lengmang na thlarau i biapi tukmi si. Laimi thawh i thawhnak in thlarau thawh i thawh kha thluachuah hmuhnak deuh si kan chim. Okay, rak lan rih lai. Pathian cu a thin a hun tikah te Bible 25 hrawng tang rel ding ka nei rannak teng ka man kal lai dihnak Jeremiah 2:13 Pathian thinhunnak a ruang. Ka mi hna nih ṭhatlonak pahnih an tuah. Tinung a chuahnak cerh keimah cu an ka hlawt i tikuang a chungah ti a zut kho lomi a zutmi tikuang kha an i ser ti. Atu i thil hmaan lo, thil dik lo pawl vialte cung kan va chimmi pawl kha Jeremiah 2:13 nih chim duhmi. A nungmi mun ko nain a nung lomi siasal biak. A kan zohkhenhtu i bochan lo a kan zohkhenh kho lomi a kan hrawk dingtu i bochan. Kha pawl kha sualnak pahnih ka mi hna nih an tuah timi kan Pathian. Laimi hna nih sualnak pahnih an tuah timi. Thiang Thlarau nih in fianter hna hna seh. Cu vialte zei sin sualnak kan timi. Sualnak cu na thang an chiat hlan ah amah thangchiat. Na ning an zahter hlan ah sualnak tu kha ning zahter hmasa zuam te. Mekha 7:13 vawlei cu a cung i a ummi minung hna ṭhatlonak ruangah khan thesram ah a cang lai ka rel cang hram thawk ah. Nangmah le keimah ṭhatlonak ruangah thesram ah a cang kho hi vawlei hi. Nangmah le keimah ṭhatlo ruangah kan Khrihfabu hi a thangchia kho hi. Nangmah le keimah ṭhatlo ruangah kan miphun hi a thangchia kho hi. Nangmah le keimah ṭhatlo ruangah kan family a thangchia kho hi. Hakai 1:10 kan Pathian a thinhunnak a ruang van nih dap tlak duh lo le vawlei nih a theitlai a chuah duh lo cu nanmah ṭhatlonak ruangah pei si cu ti. Kha. Short to the point te thluachuah na hmuh khawh lonak nifatin te full time rian na ṭuan ko na bill ah tangka kal lengmang nak theipar na zun khawh lonak thluachuah na hmuh khawh lonak zei kan Pathian thinhannak duh lomi lungput ṭhalo na nei ruangah an si. Nangmah sual ruangah nangmah ṭhat lo ruangah repent na tuah duh lo ruangah thluachuah na co lonak si fiang tuk. Jeremiah 11:17 zeicahdah nan cungah harnak kha a tlun ti ahcun nanmah nih ṭhatlonak nan tuahmi thawng an si ti. Ṭhatlonak nan tuahmi ruangah harnak a tlung. Zawn ah Pathian fialnak kal duh lo ruangah a kalnak rawng ah a ti lawng ah halnak an tong dih. Ai khat bak. Nangmah pakhat ṭhat lo ruangah Khrihfabu family miphun han rak kan tong kho hi Pathian duh lo nak na tuah ruangah. Mi nih Pathian nawlbia kha an buar caah vawlei cu a thurter i a hnomhter. Cucaah Pathian nih vawlei cu hrawh awkah khan chiat a serh i vawleicung mi nih an sual man kha an in. Kan sual man kan in i Satan hmangin thli chia na kan hrawh. Kan sual man kan in i Satan hmangin mei na kan hrawh. Kan sual man kan in i ralkap pawl a hman hna i an kan khangh i an kan duah. Let me repeat. Kan Laitlang sualnak a tam tuk caah kan Pathian a thin kan hanter caah ralkap hna hmangin an kan khangh in kan duah i an kan dawi. Ralkap lawng hi sual puh hna hlah sih. Minung ṭhat lo ruangah dawkaw mei kanghnak thlichia te le an chuah philh hlah sih. Genset angan 38 6 7 te Ir cu a ziaza a ṭhat lo caah Bawipa a cungah aa lawm lo i a thah. Zeiruangah dah tuan te hna kan nunnak he dih i tuan te kum tling lo hna in kan thih? Kan ṭhat lo tuk ruang. Ka pa hi kum 40 le kum 5 si a thi. A nun hi a ṭha tuk nain zu ding tuk la zu nih thah kha kha bantuk pawl hna ka van i pehtlai mi si. Zeiruang Laimi tuan tuk kan thih. Laimi ca kan thiam tuk kan fim tuk kan fimnak kan thiamnak zu nih a kan hrawh dih. Zu bak nih kan nung na bu na kan thahmi Laimi kan tam tuk hi. Kan lung fim cang hna sih. Fapa tlau pa cu lung a fim i kir. Genesis ngan 38 a hme pahra a tuahmi nih khan Bawipa cu a lawmhter lo caah amah zong cu a thah ve. Kum tawite thihter ve na duh maw? Bawipa a lung na ton lo ahcun, Bawipa ngaih na chiatter ahcun, tuan te na nunnak an lak lai he. Ani cu a thi cang ti i oh a paam tak si ti na duh. Ani cu a thi cang cu va thi ko seh ti na na duh kha. Mi ṭhalo tuk pa khua harnak pe lengmang, innchung harnak pe lengmang, Khrihfabu harnak pe lengmang mi cu a thih tikah minung an i lawm. Zeicah a ṭha lo tuk cu teh. Mi hnahnawhnak pek lengmang hna cu. Cu pawl ah tel ve lai ci. Oh, ani cu thih cu kan siang lo tak si ti. Na thil tuah ciami rak hmuh ding rak hman ding kha zuam. Na thi na lawmh ve sual ahcun lo bak kha Pathian thinhunnak ai tel ve mi. Zanṭim ah Bawipa nih Izipt ram fater vialte Faro thawk in thong chung i ummi thongtla fater tiang a thah hna, saṭil fatil vialte zong a thah hna. Zeiruang dah fatir thahnak an ton? Israel pawl a kalter duh hna lo, a lung a khong tuk, sal ah chiah peng hna. Cu pawl cu Laimi ah zei pawl dah kan si hnga? Lungkhong, Pathian rianṭuantu pawl zei rel lo, cawnnak nei lo pa, lamkam Bible sianginn chuakmi hei ti bantuk ti kan lai ah holh chia chia kan bantuk kan i timi tam tuk hi. Cawnnak nei lo evangelist a vak hei ti te pawl ti. Nupi pahnih nei soi hei ti pawl zai. Pathian rianṭuantu a si i full time na ṭuanmi zei tuk va sual zongah a chiatnak a chim lai ci, ro lai ci, zai lai ci, nangmah nih na tuar sual la kha. Pathian duh lo taktak mi si kha. Pathian rianṭuantu zei rel lo. Fater thihnak te. Okay, Exodus 25 zei bantuk siasal hmanh nan hmai nan kun lai lo, nan bia hna lai lo, zeicahtiah kei cu hnahchuah ngeimi Pathian ka si. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiangin a tefa hna cungah khan dantatnak ka tlunter lai ti kha. Pathian dantatnak hi Evi le Adam le rulpi nih an chan chung an tuar i an tefa tiang kan tuar dih. Na ṭhatlonak vialte, na sualnak vialte na fa nih na chan chung chan thum chan li tiang a dawi khawh hi. Kha ruang zeidah na tuah awk? Repent. Ngaihthiam hal kan Pathian sinah rawl ul thlacamnak in a biapi taktak hi. Na tefa kha na daw ko hna lo ma daw? Nangmah sual ruangah harnak an tong te la kha zeidah na rian? Lungfimi kan Pathian sin kir, ngaihthiam hal. Exodus 33 a ram a rum i a vawlei a ṭhami ram ah nan kal lai. Asinain keimah nih cun kan kalpi hna lai lo. Zeicahtiah minung ṭhawng nan si i lampi ah kan thah dih sual hna hnga a ti. Milung ṭhawng, milung khong pawl cu zei pawl dah an um? Mah ruahnak lawng a duhmi, mi duhnak ai hrawm duh lomi pawl te. Khatalei chim ahcun mah phung lawng a tlaihchanmi, mah holh lawng a tlaihchanmi, mah Hakha lawng a tlaihchanmi, mah Hakha lawng a dawmi, mah chat lawng a dawmi, kha pawl kha Pathian thinhannak cungah ai tel vemi sual pakhat ai telmi si ka ṭha lo tuk. Lungṭhawng pawl, lungkhong pawl ti si ti. Negative thil lawng ruahmi ṭhatnak hmuh bal lomi complain peng kha lungṭhawng le lungkhong pawl cu an si. Kha pawl cungah khan kan Pathian thinhannak a tlung tawn. Leviticus 11 a thinhunnak a ruang. Aaron fapa Nabat Abihu nih an thiang lomi mei cu an khongh i nawl a pek lomi hna kha an tuah. Bawipa hmaika in mei a hung chuak i a khangh hna i an thi. Raithawinak hmaan lo an tuah ruang kan Pathian a thinhang. Ka biaknak thangṭhatnak timi part 1 in part 8 tiang hrawng ka chim ka tam tuk. Thangṭhatnak le biaknak kong. Kan Pathian duh lo ning, kan Pathian amah duh ning biak ning mi hi kan phung kan lam tu in kan ser i Pathian kan biak tawn. Kanmah sirim ning tu in kan biak i kanmah sirim ning in Pathian kan thangṭhat tawn. Pathian duhmi lungawi mi an si lo hi. Biaknak hmaan lo, phunglam hmaan lo, Bible ning i biak lo, Bible ning i service tuah lo te pawl ṭihnung takmi kan Pathian thinhannak thluachuah kan hmuh khawh lonak si hi. Laimi nih kan lungfim cang hna si. Number a ngan 11 13 sa cu an hakar lak i a um lio ah an ei dih hlan ah mi hna cungah cun Bawipa thinhunnak a alh i Bawipa nih mi hna cu rai ṭhalo in a hrem hna. Rai Israel pawl a tlunter hna zei ruangah? An zai tuk. Moses cung an zai, Aaron sin an zai. Pathian cungah an zai, an cenet lo. Kha zai a ṭha tuk lo hi. Nupi le cung zai tukmi, va le cung zai tukmi, Khrihfabu hruaitu pawl cung i cen zai lengmang, a kan uktu pawl cung zai lengmang, Pathian thinhunnak pakhat, sual pakhat si ralring. Number 16 a hme 35 cun Bawipa sinin mei a chuak i zihmui a pekchanh lioah minung 250 kha a kangh dih hna. Moses le Aaron an doh hna ka hin an hruaitu hna an doh hna caah anmah tein raithawi na tim ve. Kan Pathian a thinhang i mei in 250 bak a khangh hna kha. Biaceihtu pakua 23 cun Pathian nih Abimelek le Sekhel khuami hna karlak ah khan thlarau ṭhalo a thlah i Sekel khuami hna kha Abimelek cu an rawi. Baal pathian a biami hna, pathian dang a biami hna, Pathian nih duh lo, zei hmai hmanh nan kun in nan bia hna lo. Samuel pakhat 25 38 cu ni cun ni hra tluk hnuah Bawipa nih Nabal cu a tuk i a thi. Nabal timi tuanbia kha nan theih lai. David nih bawmhnak hal i nangmah cu hodah na si ti i zu lawng a ding i kuak lawng a zu i nulepa sualnak ai pehtlai dih ti zu le kuak le sek lei hi. Cu tuan Nabal cu kan Pathian na tuan te nun na lak zei caah milung put ṭhalo, mi dawtnak nei lomi, sifak zei a rel lomi, harnak a tongmi zei a rel lomi. David he an i ton hnuah ni hra hnuah kan Pathian a tuk i a thah. Tuan te a nunnak a lak. Kha. Cucaah Nabal bantukin tuan te na thihnak hnga lo mi bawmchan ve hna Pathian lunglawmhter cu cu pawl cu si ti. Thiang Thlarau nih in fianter ṭhan hna seh. Oh, glory to God, glory to God. Samuel 2 paruk pasarih a thinhunnak ruang Bawipa thinhunnak cu Uzah cungah al i a kut in kuang kha a hei banh caah Pathian nih khika khan a tuk i cuka cun Pathian kuang kiang khan a thi. Pathian nih kuang kha umnak kha naih hlah u ti naih hrim kha pawl kha an nawl a ngai lo caah a va naih i a va tongh sual i Pathian dantatnak a tong. Samuel kuan hnih 12 15 cun Bawipa nih Uriah nupi nih David a hrinpiakmi fa kha a tuk i a zaw i a thi. Hi David fapa hi Pathian a nunnak la hlah selaw nung selaw ti a pa a thattu, a nu a sualpi i a pa a thattu hi zeitluk na David ral a si lai. Khatalei kong zong chim khawh. Cun ka zawn ah hin David ti ni sarih bak rawl ei loin a fa zawt ching um. Chim dum cu repent a tuah. Ngaihthiam a hal Pathian sinah. Rak ka ngaithiam ko law ka fate hi that duh hlah. Ka sual ka palh tuk tiah ngaihthiam a hal. Nate a nunnak a lak ṭhiam zeicahdah hmailei ca ṭih a nung tuk fa kha David caah ral pakhat a chuak kho. Samuel kuat hnih 24 15 Cucaah Bawipa nih zingka khan a caan khiahmi tiang Israel mi cungah rai kha a tlunter i mi cu dan in Basa tiang sang sarih an thi. Sang sarih an thi tam tuk rai in a thah hna. Mah hi David siangpahrang pa nih a mi a rel hna. Ka ralkap hi zeidah an si, ka hriamnam hi zeidah an si, zeitluk in dah ka ṭhawn i zeitluk in dah rian ka ṭuan khawh timi phorhlawtnak lungput amah a neihmi thilri a chat kan Pathian philh in a thilri ai bochan, a ralkap ai bochan, a miphun an tam ning ai bochan. Kan Pathian a thinhang tuk siasal biak pakhat, Pathian zeirel lo pakhat, Pathian i bochan lo pakhat si cu mah hi. Cuti kan Pathian nih profet pakhat a thlah i nithum rai maw nai thim kum thum mangṭam. David nih ai thimmi cu nithum rai tu si ko seh. Nithum chung rai kan Pathian a thlah i sang sarih an thi. Cucaah kan Pathian thinhannak zeidah ai tel ve mi na chawva nai bochan, na miphun nai bochan, na tefa nai bochan, chawva nai bochan, na inn ṭha na motor ṭha nai bochan kan Pathian duh lonak thinhannak pakhat ai tel he. Chanrelnak pahnih 33 pakul Abijah chan ahcun Jeroboam nih a ṭhawnnak kha a hmu ṭhan kho ti lo i Bawipa nih a tuk i a thi. Okay. Ka caan hi ka dih pa thluahmah cu ka rak lan lai. Bawipa cu a din caah a ngaihchihmi paoh cu a khamh hna lai. Asinain a sualmi kha amah a dotu paoh cu a hrawh hna lai i amah a lawmmi paoh cu a thah dih hna lai. Amah a hlawmi paoh kha cu a thah dih hna lai, a domi paoh cu a hrawh hna lai. Asinain aa ngaichihmi paoh cu a khamh hna lai ti. Thli in a kan hrawh tikah Satan hmang in, ruah in a kan hrawh tikah, hlin in a kan hrawh tikah ai ngaichihmi pa cu a khamh la ti. Abadabia an umnak khua Pathian thinhannak a tlung ai ngaichihmi repent a tuahmi na si cun nang con khamh lai i harnak a tlunmi chung khan an luatter bak la kha kha a bia zong si. Isaiah a ngan pakhat 27 28. Cucaah kan Pathian thinhannak a daihtertu le na luat khawhnak cu repent i ngaihchih i rawl ulh burik khuh i vutcam i phul i ṭahnak rawl ulhnak ngaihthiamnak khal hi luatnak a thinhannak chungin na luat khawhnak si. Ma pakhat te lawng um. Jonah pakhat pali Bawipa nih thlichia a hranter ciammam i rili tilet cu a san tuk caah lawng cu kuai dih hnik ai zal. Zei zei ruangah dah a sual lomi hna sinah thlichia tilet an tuar chih. Jonah pakhat Pathian fialnak kal duh lo ruangah Pathian nawl ngai lomi pakhat ruangah harnak tampi an tong chih kha. Thlichia hrang, ruah sur, harnak kan tong khua Pathian thinhengnak tlung. Nangmah pakhat ruangah miphun, innchungkhar, family, Khrihfabu harnak kan tong kho chih dih hi. Na lung hong fim cang. Jonah pali pasarih a thinhunnak ruang sihmanhsehlaw a thaizing ah cun Pathian nih cun um ruang cu rungrul pakhat a eiter i a thi. Ai ai nuamh tuk nak um ruang ka rungrul a eiter i a thi ṭhan. Zeidah hi ka zawn a thin a hung ti cu zawn ai. Zeidah thinhun? Zeitik dah a rawh la Nineveh kha khua? Zeitik dah a khangh la timi kha a cuan. Ngaihthiam hal piak loin, zaangfahnak nei loin kha Pathian duh lomi lungput a um ruang ka a carter in na lin lakah harnak a tonter. Jonah harnak a tong ṭhan ka han zero a lungput ṭhalo. Hrawk seh, that hna seh, thi hna seh, hi misual hna ti duhmi kha Thinlung put kan Pathian thinhannak pakhat zeidai tel ve mi ralkap he thi dih hna seh, pul dih hna seh ti duhmi lungput a neimi Laimi kan tam tuk hi. Kanmah ṭhat lo ruangah dakaw ral le a thawhter hna ti hna ruat hna si. Kanmah ṭhat lo ruangah dakaw an kan khang an kan duah ti hna ruat hna si. Vialte Bible kan relmi hi. Judah ngan pakhat a hme panga Bawipa nih Israel mi cu Izipt ram chungin a chuahter hna i a hnuah a zum lomi cu a thah hnanak kong kha theihter kan duh ṭhan hna. A khamhmi hna kha a tinhmi hna ram phak hlan a thah ni ruangah an zum lo. Pathian zumh lo cu Pathian zeirel lo. Pathian zumh lo cu a rianṭuantu pawl hna soisel zeirel lo ai khat bak. Pathian zeirel lo cu sifak zeirel lo, bawmh bal lo, harnak tongmi hna zeirel lo, Pathian Zeirel lo he cucu ai khat bak. Isaiah 24 pakhat Bawipa nih vawlei cu a hrawh cikcek lai i a cungah zeihmanh um loin a lawmh dih lai. A bingtelet a chiah lai i a hrawh dih te lai. Vawlei hi a dih te lai. Ni khat khat ah kha a donghnak ka pha ram le miphun ca rawl thlacamnak a ti. Kan ram atu harsatnak kan tong. Tu sualnak tam tuk ka chim cang. Zeitin zeitindah kan ram hi kan kir ṭhan la? Zeitindah Thantlang ah kan kir ṭhan la? Zeitindah kan Hakha ah kan i nuamh khawh ṭhan la? Zeitindah kan Falam ah kan kir ṭhan la? Rawl thlacamnak in kan Pathian ngaihthiam hal hna sih. Kanmah lawng si lo kan sitṭil hna tiang in rawl ei loin Pathian hal hna sih. Kha Victory kham ummi hna kan ralkap pawl zeidah nan tuah awk? Nan hriamnam lawng raltuknak si lo hi. Nan ralkap lawng ral tutu si lo hi. Ka zawn ah hin Esther le miphun hna nih cun an miphun hrawk ding ral an tu. An miphun thah an timh hna zeidah an tuah rawl an ul. Thla an cam i Pathian an chawn i cuticun miphun a that hna chungin a khamh hna. Kan ralkap pawl zeidah nan ral teinak rawl ulhnak hna si. Kan ralkap pawl zeidah kan ram ah nan kan kirpi ṭhan khawh rawl ulh thlacamnak si. Nan meithal lawng si lo, nan ralkap lawng si lo hi. Second King Jehoshaphat chanrelnak 20 1 22 Second King 3 5 22 Jehoshaphat cu ralkap pathum nih siangpahrang pathum nih an kulh. Cu tikah zeidah tuah? Pathian a kawl colh. Pathian a thangṭhat, rawl ulh a fial hna, thangṭhatmi pawl auh hna. I cuticun Pathian kha an kawl, an ral tuknak dingah. Cu tikah kan Pathian nih a ral pawl kha anmah le mah ralhrang a ahter hna, anmah le mah a tukter hna i cuticun ral a tukpiak hna. Cucaah kan Pathian thinhannak kan tuarmi Ralkap hna kut cungin harnak kan tonmi, an kan dawi, an kan khanghmi zeitin ah kan lak ṭhan la? Kan sual chir hna sih, kan lungfim hna sih. Fapa tlau pa bantuk kan lungfim hna cu kir ṭhan hna sih. Zei in rawl ulh thlacamnak in. Sodom le Gomorrah kan Pathian nih hrawh zei ruangah repent an tuah lo. Minung pahra hmanh mifel an um lo ruangah thah hna, hrawh hna. Repent an tuah duh lo ruangah hrawh hna. Repent tuah hi kan Pathian sin thinhunnak kan luatnak. A thinhannak i kan luatnak. Jehoshaphat la ralkap pawl cu rawl thlacamnak thangṭhatnak in kan Pathian an ral a tukpiak hna. Raltu mi hna kan Laitlang ummi hna a biapi tuk. Esther le miphun an luatnak dingah rawl an ul i thla an cam i an ralbawi an siangpahrang Esther nih va ton. Kan ralkap hna nan ralkap lawng za lo nan hriamnam lawng la lo rawl thlacamnak in kan miphun caah sual chirnak zong nan kan tuahpi ha. Nineveh le a saṭilmi vialte an siangpahrang pa cu zeiti ka zawn hin ka zawn hin an siangpahrang pa nih thawng a thanhmi te ka uar tuk. Nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai a ti hna. Repent an tuah dan, ngaihthiam an hal dan, an rawl ulh dan hmanh kha ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai ti nan zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai ti. Sadam Nineveh khua cu kan Pathian a hrawk ṭhan lo. Ziah hrawh lo. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawtmi kha a hmuh tikah ai ngaichih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo ti. Kha. Cucaah Laimi kan Thantlang kan kir khawh ṭhannak dingah kan ram kan vawlei kan timi hi kanmah te lol le yi kan lak khawhnak dingah zeidah kan herhmi pakhat ai tel ve. Kan pupa hna sualnak, kanmah sualnak, pakhat le pakhat zaang-ennak, pakhat le pakhat kan i nautatnak, nangmah le keimah kan i tinak, nu le va sualnak kan tuahmi, Pathian duhlonak a lawmhter lomi kan tuahmi vialte kha pumpak cio in kan umnak cio ah kan ralkap hna kan siah pumpak siah Khrihfabu sinah Pathian sinah repent kan tuah i ngaihthiam kan hal hau i kanmah lawng mah lo kan saṭil kan fale tiang in rawl thlacamnak in ngaihthiam halnak cu hnu lawnglawng ah kan Pathian thinhannak hi a dai kho i a kan kirter ṭhan khawh, a kan pek ṭhan khawh, a kan ngaihthiam ṭhan khawh ti kha en ding ka ti. Kha cu ca ka zawn tam tuk kan chim cang. Kan Pathian a thin a han tikah Satan pa a hman i thah duh i hrawh duh i fir duhmi pa kut lengmang kha a hman. Lihnin in, ruah in, ṭotho in, mei in an kan khangh an kan duah. Hi vialte kan Pathian thinhannak lawngte si mi zei cungah nangmah le keimah cungah. Cucaah repent tuah dingah ka rak kan sawm hna. Pumpak cio in repent tuah hna si. Miphun in tuah hna si. Chungkhar in tuah hna si. Khrihfabu in tuah hna si. Kan ralkap hna in rak tuah hna si. Kan Pathian thinhannak chung i kan luat khawhnak khi ngaihthiam halnak, sual chirnak lawng an si. Fapa tlau pa cu a lungfim i hung kir. Laimi kan lungfim i kan kir caan a za cang. Kan lungfim i Bawipa kan ngaithiam ti caan a za cang. Kan lungfim i kan pe ṭhan ti za cang. Nineveh khua nih an tuah bantukin rak tuah ding kan sawm ve hna ti. Okay, cutin si lo kan lawm tuk hringhran. Part nai ah kan i tong ṭhan te hna lai. Tuah kan Kawlram ah harnak a tong cuahmah mi kan um, sizung ummi kan um, thong chung ummi kan um, rianṭuannak ummi kan um, nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtami daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dam lomi na din zia thiamnak hmu ṭhan u, taksa dam lomi nih damnak kan pek cang ciami a lak zia a hmuh zia thiammi si ko. Nan pawcawm nan kan hawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawl hawl zia thiami a hmuh zia thiami a tinco zia thiami a hman zia thiami fanu fapa in chungkhar pumpak si cio ko te Jesuh Khrih min a kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei a duhmi hna nih nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum ri lo man zum ko u. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen.